Muchas bendiciones y salud a todos nuestros seguidores y bienvenidos a un nuevo video de nuestro canal. Hoy hablaremos de, hay una forma fácil y natural de dejar de roncar y casi nadie la conoce. Tienes que probar esto. ¿Te ha pasado que no puedes dormir por los ronquidos de tu pareja o bien de algún familiar debido a que roncan toda la noche, y es tan incómodo que no permite que descanses la cantidad de tiempo que tu cuerpo necesita, ya que menos sueño señala una vida más corta, y por lo tanto una salud considerablemente más frágil? Por eso, hoy te traemos uno de los mejores antídotos naturales para solventar este problema. En ocasiones el exceso de flema en la nariz o bien en la garganta del afectado puede ser una de las causas. Y es acá donde entra nuestro antídoto, un jugo antirronquidos casero. Con solo hacer que la persona que ronque se tome lo siguiente, verás cómo todo regresa a la normalidad y la calma vuelvan a reinar en tus noches para descansar. Necesitas 2 manzanas, 2 zanahorias, un cuarto de limón, una raíz de jengibre fresco. El jugo de limón tiene un alto contenido en vitamina C, que ayuda a reducir los fluidos nasales y a adecentar la nariz. El jengibre ayuda a calmar los orificios nasales de exceso de presión o bien de dolor. Y las manzanas y las zanahorias no solo ayudan a limpiar la nariz, asimismo permite que puedas dormir bien. De esta manera se prepara. Mezcla todos los ingredientes en una licuadora y tómate el jugo resultante unas horas justo antes de acostarte. Si notas que en algunos momentos respiras de forma interrumpida o bien te cuesta dormir, deberías consultar a tu médico. Si bien por lo general roncar es normal y también inocuo, en ocasiones puede ser un inconveniente que requiere atención médica. Si te resultó de utilidad esta información, compártela con tu familia y tus amigos. No olvides suscribirte a mi canal para más remedios naturales. Muchas bendiciones.